Aya? Iya. Lharaǧ, derrec. Ad s-nerr tura lɣum, ad tt-neǧǧ. Azul fell-awen, merḥba yes-wen. Ass-agi newwi-awen-d seksu s tɣeddiwt, yettas-d d aẓidan, ḍefret-d neɣ ad twalim ncallah. Ad neḥwiǧ tibṣelt, ad tt-twalim. Tibṣelt akka tameqqrant, neẓḍa-tt, neẓḍa-tt, teẓẓaḍ ara mliḥ. Lḥemmaẓ, aɛqaqer n tmurt, ifelfel azeggaɣ. Ma d win akka i yettnuzun, spécial n uksum, xaṣ billah. Voilà. Ma d aɛqaqer-agi n tmurt, nekkni ur s-nettarra akk ma aɛqaqer-agi n tmurt irkul. Rriɣ-as ayen ifelfel aberkan, lkemmun. Nettkettir-as lkesbar akked leḥbaq. Voilà. Tsemma mélange d'épices, tzemmu tesɛam ara wagi, tzemma ma d-awam ras lḥanut yettnuzu. Rriɣ-ten ḥman kan i tili, xaṭer ma ad yiṭij qqaren-as messun. Après, ẓḍiɣ-ten di tessirt. Lḥemdullah, la tessirt, ẓḍiɣ-ten di tessirt lqahwa. Atnan ffɣen-d d iẓidanen, rriḥa-nsen tetɛedda, surtout iṭab. Akked lmelḥ, ma tsuḍ lmelḥ. Lmelḥ, zzit, nsangu. Win i d seksu. Wagi d seksu, wagi d zzit ubariq, atta. Nessexdam-itt i seksu. Wagi d aksum, wagi d acedluḥ, kul yiwen amek i s-iqqar, wa yeqqar-as lexliɛ, wa yeqqar-as lqeddis taɛrabt, hati. Ihi tura ma nɛedda ad nezwar, ad taweḍ wagi ad isyir. Tura ma yella zeɛma la veille, tameddit. Zeɛma ma teslexsem d aselxes seg waman. Bac akken ad tessewweḍ, ad teslexseḍ uqbel akk ad tessewweḍ. Ma ur teslexseḍ ara, ad tesliḍ cwiṭ deg waman. Voilà. Ma d taɣeddiwt, attan dagi, ad tt-id-nwali, ad tt-nessir. Ad nezwir deg uksum. Gezmeɣ kan akka ɣef tlata. Mi yewwi, ma yebɣa ad as-tɛawdeḍ, ad as-tɛawdeḍ. Rrif-it ad yessi, ay macci. Ad yessi. Deg waman. Ad s-nekkes cwiya lmelḥ-nni. Akka i wen-d-nniɣ, ma yella ṣṣbeḥ ttmaɛt i txedmem, ma ad tekkrem kan ad tesseksem deg waman, dɣa s-ikkes kullec. Tura ad t-nessared, ad neǧǧ ad iqudder, ad d-nebdu la recette-nni. Ciṭ n zzit. Hadi. Mbeɛd teqqar-d ayen acu akka. Mbeɛd ad rreɣ aksum-agi ad as-yeqyu. Yeqyu. Yerbeḥ. Bismillah. Tura neǧǧa akka ad yeqyu mliḥ, umbeɛd ad s-nernu iɣes, akka yah? Yemma tana tqellu, tura ad yaf ad tessardeɣ cwiṭ, ad teččur d akay, tewwet fell-as ugeffur, tumes. Ad tt-nessared akka cwiya, mbeɛd ad tt-negzem. Daɣen ma ad tt-negzem, ad tt-nɛawed tarda. Ur tt-ssexrabet ara, ttaǧǧat-tt akka, kra wen-tisbin ad tt-tegzem. Taǧefniwt-agi ma yemma tesɛedda yakk. Ha? Mecṭuḥet. Qqaren-as lbenna lqelb. Tiwwin tiqlin, ma teqḍiḍ akken yelha. Yettas-d bnin ẓid. Zik mi uzagen waman, ad nɛeddi ad nḍegger aksum-nni ar daxel. Tura aksum-nni yuzag cwiya, ad t-nekkes. Ad s-nekkes kan aman-nni d lmelḥ, akked rrwaḍ-nni i ten-tetter di berra, ad yirid bien. Ata. Axayel, rrif-nni ad iḥlu. Tura dagi ad terrem ayefṣay. Sama d sinna xedmen aṭas. Acu d lḥaǧ yettak-as lbenna. Kra ma yella win ur yesɛin ara, ad yexdem aksum neɣ lpuli. Ayaziḍ. Wala tzemrem ad txedmem s jumbo d tili. Akka, au moins, ad neǧǧ ṣṣlaq ad yeqlu. Taɣeddiwt-nni mi tt-nessared une fois, ad tt-nekkes akk tiqerrac n ufella-agi, yerna ad taddamt-d ayen ay yeṭṭef akka ufus-nwen. Ur ttaddamt ara ayen umi tzemrem ara, bac ad tt-tebbim. Tura dagi anegzum-agi, kul yiwen amek i igezzem, wa igezzem-itt akka d tameqqrant, wa akka. Kul nḥemmel-itt d talemmast. Voilà, ad telhu kan. Akka ad tkemmel yemma. Bismillah. Voilà, ilaq ad taddem ayen ay yeṭṭef akka deg ufus-nwen. Akked iqelmus yelhan akk, ad ken-iɛawen deg unegzum. Ilaq yiwen ad tt-id-iferru, akka i s-itekkes akk lwesxa-agi akk. Kkes kan yiwen ubrid. Yerna tvirifit. Ma tt-id-tekkseḍ abrid amezwaru qqaren-as mensum takal. Tusma tt-id-tekkseḍ akkenni, mensum takal. S amezwaru, ad s-tiniḍ mensum takal, d tamecṭuḥt, mbeɛd ad tt-teǧǧeḍ, ad timɣur, ad tt-id-tekkseḍ, ad tt-tɛawdeḍ, ad tt-id-tekkseḍ. Mačči yiwen ubrid, mačči sin. Yerna tettaɣ tikwin, ilaq ad tesvérifiyin akka dagi, neɣ akka dagi. La tikwin tikwal. Ad tesmuquleḍ. Tin akken ad tafeḍ tesɛa tawekka, ad tt-tḍeggreḍ akk, xaṭer teṭṭafar-itt alamma d ixef-is. Ah, tekcem dayen. Tekcem dayen. Berka kem annect-nni. Berka, am kan. Hati. Taɣeddiwt tḥemmel ussan, tḥemmel ad tt-teǧǧeḍ leḥcic, ur s-tettekkseḍ ara bac ad taf iman-is. Ma s-tekkseḍ leḥcic, tettqassu. Ad teqqar. Ad teqqar s lqeḍra, ad tt-teǧǧeḍ deg wakal, tettenhar ma tettɣima acek-itt di leḥcic. Tura iberka tanawt n waman, tekker leḥcic. Nɣer attan di tebḥirt, kul aqerru ad d-ifk taseksut. Allah ibarek. Aǧa twayeḍ tameṛṛut-nni. Llan kra ssemɣaren-as. Anegzum, nekkni i tt-nḥemmel. Akka, win i tt-yebɣan ad s-tt-id-nekkes ad tt-yečč ṣaḥḥa-s. Nekk jamais zzenzeɣ-tt. Tucit tettakk-aɣ tagi tɛedda ma. I kunwi amek i tt-tessewwayem zik kan, s lḥemmeẓ? Zik ḥqer tt-nessewway s lɛesk. Ad tt-nerra d lɛesk. Ajilbat-nni yebrin i tt-nessewway. Ma tura s-ttarran medden lɛinat lḥemmeẓ, s-ttarran medden. Ma s lxeḍra. Lxeḍra. Ad s-terreḍ ibawen, ad s-terreḍ tajilbant ma tesɛiḍ. Kul yiwen ɛla ḥsab uxxam-is akk, akked d lgwada, kul yiwen amek i tt-iḥemmel ad tt-yečč. Ṣṣeḥ. Ad s-terreḍ ayen i k-yehwan. Aseqqi. Kan kra ttarran-as tabaṭaṭat, yerna ṭṭfen aɣenǧa ttḥullun bac akken ad tefsi tbaṭaṭat-nni. Tecɣiḍ ingiḍ useqqi-nni? Ingiḍ useqqi. Ad tekcem tabaṭaṭat, teṭṭef aɣenǧa yettḥullu, akken tettḥullu ɣef llan tgem tini d tabaṭaṭat akken ad tefsi daxel ad tefk lbenna. Ana lbaṭaṭa n tebḥirt, ma sha Allah. Ani zik a yemma, wellah, ma aseqqi s lḥemmeẓ kan i ttaẓay. Aseqqi lḥemmeẓ, ad s-ternuḍ tabaṭaṭat. Bac ẓer ur ulac. Ad tura berka tiqya bien, s terreḍ aman, tmerqeḍ, neɣ ya? Wala nruḥ ad nwali ma teqla. Ad kem-yaɣ i tagi, ssardeɣ akk. Ad Terɣa teffeɣ. Ur tessemɣar ara taberqunt. Aya, aya, bixir mecṭuḥ. Taberqunt tameqqrant. Ad s-nɛawen kan. Tama teqyum yaq ad iqli kiki lefṣ-ina, ad yuɣal kiki caramélisé kiki. Yeqyum mliḥ bac ad, voilà, bac ad yibnin. Akka a yemma, chef, yemma. Axi, haya taɣenǧalt-im. Ad tɛeddi ad tmerreq tura. Terɣa yeqqaren. Ad ten-qyun. Ur tqelluḍ ara, ad truḥ, ad sen-truḥ akk rriḥa ma tqelluḍ iɛeqqaren. Yerna ad terẓeg. Yemma terra iɛeqqaren-agi, ur ten-id-awḍeɣ akken i wen-d-nenna abrid amezwaru. Wagi d ifelfel azeggaɣ d lɛekri, wagi d lmelḥ, wagi spécial n uksum, akka i yettnuzu. Ma d wagi nekkni d lɛaqaq ar tmurt i s-neqqar, ras lḥanut n Leqbayel. Ccɣel txelḍeḍ yemma deg-s lkusbar, leḥbeq, akked cwiya lkemmun, cwiya ifelfel aberkan, ma tettkettir deg-sen leḥbeq akked lkusbar. Ma ur tesɛam ara wagi ur newjid ara, tzemrem ad txedmem ras lḥanut, yettnuzu ras lḥanut. Ad tɛeddi ma terr les épices-agi, ad ternu lḥemmeẓ-agi. Mi d-uyzag tasilt, ad teqfel fell-as, ad tenǧet. Ad semḥen kan ɣef lḥess parce que d les vacances. La nwala. Uxxam-nneɣ ass-a. La lharaǧ. Herrec. Ass-agi d imensi n lɛaila. Lawan-agi yettili uɣrum n bibras, arnas. Aql-aɣ nga-d ass-agi aɣrum n bibras, ackit. Kima d asma les vacances-agi ttasen-d, d acu i yettṭayyab, neɣ d aɣrum n bibras. Ad neffeɣ akk tibḥirin, neffeɣ akk lexyawi. Llan kra daɣen ma tt-xeddmen, xeddmen ttceqcaren-tt akk akkagi, ata, ttekksen akk iferrawen. As-tekkseḍ akk i truc-agi. Mais iferrawen-agi déjà lhan i ṣṣeḥḥa, yelha ma ad ten-teǧǧeḍ. Zik asmi s-id-nettekkes, ncerrew-itt di taddart, daxel n tejmaɛt. Cfiɣ akka di lgirra. Oh, nekkni tura di ḥaca, acu kan sagi, ha, daxel n tejmaɛt i tt-ncerrew, neqqar-as. Ah, tekksen-as wigi. Nekkni nettaǧǧa-yas-ten. Lhan i ṣṣeḥḥa. Ciṭ lmelḥ, ad nɛeddi, ad nettḥukku, ad ntett acka yuɣal. Yekleb akk ma mikṛub-agi seg waya neɣ seg waya i d-itekk. Mais wagi ma yeddi acriwen-agi tessewwayem acriwen waḥed-sen. Nessewway-iten d aḥlul. Ça veut dire lhan. Maɛlic ma yedda, ur k-iṭurru ara. Ad tesseḍ aḥlul n wacriwen. Tɛeddan ɣer aɣrum. Ttgent-d d aɣrum, neɣ ttgent-d d iɣerman. Ur tḍeggirem acemma. Acemma. Neɣ d awan-agi daɣen ad tekkseḍ ageffis. Armi tura ayen yeǧǧuǧǧug yeffis ifay. Ad teddayem akkagi, mi tewwḍem akkagi d takessawt, akka teǧǧem. Ad txelṭeḍ tamcent n tagmert, ad txelṭeḍ ayen wazduz. Ikeffis. Ad ternuḍ ikeffis, ad tt-id-tgeḍ d tameqfult. Ur yi-teǧǧiḍ meɛna ilux, ur yeffis amerẓagu. Ih, ṣafi, aql-i ssnen. Yella yiwen mačči d amerẓagu, yella yiwen d amerẓagu. Ad tt-issineḍ anwa. Ṣaḥ. Ncallah, ncallah ad tt-id-neg. Aseggas-agi normalement wten waman, ay normalement ad yili. Ad yili, aha, déjà yemɣi-d deg wemdan-a. La. Lɛana acu s-nekkes kan. Iqerracen-nni akked tneggura-nni. Ih, ma d leḥcic-nni, nekkni nettaǧǧa-t parce que yelha. Voilà, nɛeddi tura. Ma d wiyaḍ ur ttcerriwen ara mliḥ. Ad ǧǧeɣ kan ciṭaḥ deg waman, akken ma yella uḍru, wakka ad yefsi. Ad t-ssardeɣ s leɛqel kan. Voilà. Ǧǧeɣ kan ciṭaḥ deg waman. Ad tt-ners aseksu, ad teffuɣ. Ad tt-id-ssardeɣ. Ad kkseɣ kan akk leḥwayeǧ-agi, ad tt-id-ssardeɣ. Ttɛemmireɣ kan lqis, lqis aḥukka, ṭṭerf deg lḥiyya-agi. Voilà. Ok, yemmi, allez, ksi, ksya. Meḥtar kan di leḥwal n temɣart. Leḥwal n temɣart. Tesqudder deg seksu. Ma neqbel-itt, nekk teččur d akeffay. Am akken iwet ugeffur. Azekka-nni i tt-id-kksen, telseq. Yerna d aluḍ, ur tezmireḍ ad tkecmeḍ ar daxel n tebḥirt. Allah ibarek, wten waman, Allah ibarek. Anef-as ay ma dɣa nekk yid-s. Xalas, akka, tefsut yesraddmen, ccetwa iḥelmen. Xaṭer tefsut tesraddem, tekcem-d s waman. Ddmeɣ seksu. Tura kami tura d akka mliḥ, tura ad tt-nerr s useksu. Ad tfuṛ. Voilà. Ma ur tt-nettaǧǧa ara ma tewwa mliḥ mliḥ tefsi. Yemken ad tekcem tiwwin, ad tt-id-nekkes. Mi yewwa uksum-nni ad t-nerḍex. Akka, yak? Zik d aɣerbal i nettaddam nesmir-itt deg-s. D aɣerbal. D aɣerbal yesɛan tiqqucin timeqqranin. Berkukes, ih. Aɣerbal berkukes bac aẓru ma yella d iɛedda ad iruḥ. Tura akka kan i s-nxeddem haka. Ahat ara tt-nerr ad tfuṛ, mi tfuṛ, ur tfuṛ ara mliḥ mliḥ ad tfuṛ alamma tefsi. Moyen kan. Sin ad tt-nerr ar daxel, ad tkemmel tiwwin akked d useqqi-agi. Voilà, ala tt-nerr tfuṛ, tura kan ad tfuṛ, ad nuɣal ɣer win-dinna. Ad nɛedda ciṭ n uɣrum d iḍras s zzit n ubali. Ṣṣbeḥ-agi i t-id-giɣ. Si maḍi di useqqi. Si maḍi di lqewt-agi. Hatan, hatan amek i tettili. Ha nekkni amek i ntett aɣrum d iḍras. Nessewway daɣen aɣrum di leḥwal. Nexdem-it plusieurs. Xedmeɣ-t-id la vidéo. Ah, ah, ṣaḥ. Acu ad d-tiniḍ akk a yemma i wigi i k-id-yettsellimen fell-am? Ɣef tafsa-agi n tafsa n wumad. Tafsa n wumad, At Ṣaleḥ. Wigi dagi i k-id-isellmen fell-i. Surtout, surtout anta? Lxir, surtout, surtout. Bla d tmeṭṭut-is d warraw-is. Deg yemma-s i yellan di yemma-s i yellan di Fransa, tessaweḍ-iyi-d sslam, ata sslam-is yewweḍ-iyi-d. Tarḥmut. Tarḥmut. Ad iyi-yeɛfu, ncallah ad d-tuɣal bxir. Yelli-s Jeǧǧiga d warraw-is. Ttsellimeɣ akk fell-asen. Mreḥba, sslam-is yewweḍ-iyi-d. Ɛṭit ṣṣeḥḥa, ad iyi-yeɛfu, ncallah ad nemlil di teswiɛt n lxir. Aṭas n ddeɛwa lxir ayen i d-tefka. As-ifk Ṛebbi akken illa wul-is, ncallah. Ɛṭit ṣṣeḥḥa mi tqelleb fell-i. Tessaweḍ-iyi-d sslam, mreḥba s sslam-im, ferḥeɣ aṭas, aṭas. Anta ad as-d-ifk Ṛebbi ccfa. Anta ad am-d-ifk Ṛebbi, ma am-d-ifk Ṛebbi ccfa, aql-i ula d nekkini si laxert-agi i d-uɣaleɣ. Sidi Ṛebbi ma ixella ḥedd, ddwa-s deg ufus i yella. Ur nettsellim akk ɣef ṣṣḥab tafsa, en général. En général, ṣṣḥab tafsa irkelli. Ara ṣaḥḥa lɛid-nwen, irkelli. Voilà. Tahan dagi txelṭeḍ ṭṭɛam-nni, tagi zzit, umbeɛd hna ara d-teffeɣ. Tura akka taɣeddiwt-nni ad tfuṛ akka, mi tt-tekcem akka ciṭ tiwwin, aha, aha, nessexsi-yas. Aksum-nni yewwa, ad t-id-nekkes. Bac ad nerḍex ɣer-s taɣeddiwt. Ha, ha. Qed teslim akka yewwa, nekkes. Acelluḥ-agi iruḥ akk yefsi. Acelluḥ-nni ad yefsi, ih. Ay, ma d cwiṭ n waman ad ḥmun akken ma xuṣṣen as-nner. Ma nerḍex taɣeddiwt-agi. Voilà, tura mi d-nekkes akkagi, tagi neǧǧa akka de côté. Ad d-ɛeddi ma d-rḍex taɣeddiwt-nni. Aman ḥmun ma xuṣṣen, ad s-nernu bac ad t-nerr ad d-ibaymi. Ttergigiɣ, semmḥet-iyi. Anti txedmeɣ a yemma nekkini? Ɛeddi, xdem-tt-id kemm, xaṭer nekk ttergigiɣ, ur ẓriɣ ayɣer, ama swiɣ ddwa, ama kif kif. Tergigi tugi ad tekkes. Temɣer daɣen, mačči d meẓẓiyit. Temɣer d mlaɛyu. Ih, ma mazal lbaraka, ḥa tura. Ɛṭi-tt kan f lmelḥ. Ih, tura ttemxaṭan ara s acelluḥ, tma ur d-mus, hna nerna-yas lmelḥ. J'espère que teffeɣ ad temɣer ataya. Bismillah. Merrɣet ara. Iha kan, iha. Ula dagi ata, wa ur s-nkeṭṭer ara aman. Ma s-d-nernu kan ciṭṭaḥ. Ilaq ad s-tkeṭṭrem aman. Ula di ttseqqi s tɣeddiwt. Xas ay ma tessecreḍ, ma yekun ad s-terreḍ aman n waṭas. Umbeɛd tessri akk lidam agi akk n uksum. Safi, ad s-teǧǧeḍ akka cwiya, teswa akk lidam-nni, dɣa teqqim acki d taẓidant. Ad yessekcem akk le goût-nni n uksum-nni. Sinon ma tkeṭṭreḍ-as aman aṭas ar dagi, ad aɣ-yeww waman i d-wwa. Ur ttibnin ara. Dagi ur ttɣelliqet ara fell-as takukuṭ. Xedmet-as kan, ɣummet-tt kan. Ɣummet. Tura ad s-nernu cwiya kan n waman, yeɛni ad d-wayem yid-neɣ, Ad tt-neǧǧ ad tkemmel kan ciṭuḥ tɣeddiwt-agi tiwwin, xaṭer lḥemmeẓ iwwa, aksum iwwa, taɣeddiwt-agi txuṣṣ-itt kan cwiya. Ad tt-nerr. Ad tkemmel. Voilà. Wimi, hada tura mi d-yezzag akkagi, akken i wen-nniɣ ur s-nernu ara aṭas n waman. S-nernu kan cwiya, hata ad twalim. Hata. Nxelleḍ. Akken kan ad tewwi. Voilà. Ad s-nerr tura lɣum, ad tt-neǧǧ ad teww, ad tsew kan la sauce-agi, ad d-tewjed yid-neɣ. Ṭṭɛam-nni akka yettfuru, ay d-nerḍel. Ad neǧǧ afuru aneggaru, ad tt-id-nexleḍ alkul, ad tt-id-twalim yid-neɣ, ncallah. Ad tɛeddi ad d-terḍel ṭṭɛam-agi yemma. Hata. Cwiya n lmelḥ. Qqaren-as at zik. Tin yettawin lkaɣeḍ n zik, ulac taɣenǧayt. Akka treḍleḍ s ufus. Tettawi awal. Tsemma lḥamu. Tettawi lḥamu, tettawi awal. Err-as tura aman-agi. Serɣ. Mačči d ṛebbi-as-nni mliḥ. Am lɛebd yessewwayen ssfenǧ neɣ tamtunt. Ilaq ifassen-is toujours ad ilin semmḍin. Xas ḥman ifassen-is, laman isemmaḍen-itt gar ifassen-is daxel, ad tesseww ssfenǧ-nni ad yeqqim d ccic. Acu ur ifellu ara? Bac akkenni ur ixeddem ara, ur ixeṣṣer akken. Ur ifessi ara. Setti d yiwet di sbiṭar. Dak ma d kemm i yessewwayen ssfenǧ-nni, nniɣ-as-id. Qqaren-as tmessi leḥdaqa, temreɣ si ssmaṭa. Ih. Wellah ar akken. Taḥeǧǧa-agi ad yessew, mi d yawan ipuseqqin i tɣeddiwt, ad t-nerr ad d-ifuḥ, bac ad iqqim ḥmi. Ad s-rreɣ ciṭ n zzit iman, daɣen ad t-refdeɣ ad s-sserseɣ. Mi yekkaw akkagi, nerra ad ifuḥ. Bismillah. Hada ayen yewwa yewjed yid-neɣ, ad nxebbi kan. Tiwwin-is taneggarut. Am taɣeddiwt-nni neɣ tura d ta? Taɣeddiwt tewwa, ṭṭɛam-a ad d-yettfuru. Yiwen ifur yewwa, wayeḍ-nni nati. Voilà, yewwa. Ahan yiwen useksu akkagi ifur-d dayen yewwa, wis sin ahan ad yettfuru. Taɣeddiwt-nni tewwa, ata d akken dayen. Mazal kan ad nxebbi, ata. Ad tt-akken cwiya n waman, aṭas n wigi i iḥemmlen ad seqqin yis. Nekkni nettsafar-d kan akka taɣeddiwt-agi. Ta. Sya. Llan kra ttseqqin. Tura mazal kan ad tt-id-nxebbel, ad tt-id-twalim yid-neɣ, ncallah. Llan kra akken d tazegzawt i ttarran s aseqqat. Ur ttfuruyen ara yakk, qqaren-as aman-nni lhan i ddwa. Ad tt-id-kksen, ad tt-gezmen, ad tt-ssirden, ad tt-rren akken ar daxel ukukuḍ, ad tt-wwen ɣer tasilt. Ata tura seksu-nni yewwa-d. Bismillah. Ad nesqudder ɣer dagi taɣeddiwt-nni. Kan ad nečč. Bismillah. Voilà, nxedem annect-agi. Hata, tɛeddi ad txebbi yemma. Smir-itt akk a yemma, yakk. Aṭas akid-nneɣ. Voilà. Err-as zzit, umbeɛd ad nefhem ṭṭɛam akkin. Zzit ubariɣ, hati. Mačči zzit-agi traditionnelle. Hati. Xelḍ-itt, voilà. Ad neɛmer daɣen taɣeddiwt nniḍen s useqqi, win yebɣan ad tt-iseqqi. Nekkni akken nxeddem, llan wid ad tt-iseqqi. Xelḍ, mbeɛd ad nwali ma s-. Ad timerna as-d-ternuḍ aṭas n tɣeddiwt. Rnu cwiya n zzit. As-d-rnuɣ si tagi ubariɣ, hati. Tagi akk iḥemmlen, hati. Tagi yesɛan abariɣ, hati. Iteddu li ɣur-m ad tgeḍ d asfel. Kečč d tarbaɛt ad tessisneḍ s ubariɣ-agi d ddwa ḥellu. Hati. Ad tt-id-naɣ wa. Amek i s-qqaren i Mumsi? Lmetred. Lmetred. Wagi d takeɛǧa, mani urgus n 27, 26 d lmetred i netta. Hati, si zik. Aǧem-tt wexxer akken bac ad d-aɣ. Voilà, bismillah. Hata. Kima taɣenǧawt i tettqarreḍ. Voilà. Ad ixleḍ mliḥ. Ad nerr ad aqedduḥ wayeḍ. Iya, nerr. Win yebɣan ad iseqqi, mačči. Wexxer, ayma. Voilà. Hata. Tura attan tɣeddiwt-nni neɣ tewjed, tzemrem ad tt-teččem akkagi, tsemma bla baɣir aseqqi, akken tzemrem ad tt-txedmem akka séparément, seksu weḥd-s, aseqqi-nni akkagi weḥd-s, ata win iḥemmlen s useqqi. Ata tseqqiḍ kan akka direct. Atta, tura d-tɛedda leɛmer yemma, ad tečč. Voilà. Tura aql-aɣ newweḍ-d ar taggara la vidéo, seksu-nneɣ atan yewjed, ur tettut ara kan s le j'aime, l'abonné, et à la prochaine vidéo, inchallah.